lalaki. Nakakaloka. Okay. Kiss. Kiss natin. Kiss. Isa-isa. Sino to? First dance. First dance. Small muna. Smallest. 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 May ruler ako. Go! Sukatin na yan. Marami una. Yes. Sukatin sa lang. Sukatin. Dali ko kita dito. Sukat. Sulat. Baba mo na. Isa na. Una. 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 Go! Go! Pwede ba nakaluhod? Pangalawa. Uy! Mamaya. Ay, bakit? Pangatlo. Ay! Kailangan masukat to mamaya. Sabog pa yan. Ang tagal naman yun. Tawagin mo ko. Import yan, import. Si best friend. Ay, Kuya Marlon. Import yan, import. Oh, hindi talo yan. Hindi talo yan. Ano na? Hindi talo yan. Hindi talo. Ayan na! Ayan na! Uy, daya! Uy, kuya, doon na Bakit may group mo na? Pare, pare. Pare. Baka mabubis na doon. Buntis na ako. Toto, picture na yung grupo. Oo nga.